Sakantiko rimchaksoa gitalgipa vlog-ona, indakeming anga da·alde noksamo gue ge·namenga, ia a·ba on·chioa donggipao. Da·o ian gue bi·sade nikopjok. Ian ong·a gue bi·sade. Uno pang kolgrik donga, chonchona. Da·skari jawegipako ia bilsi ge·skaenga. 2022 bilsio jawegipako 2023-o ge·skaenga. Hai da·o joljol niangna. Ia mikkang bilsi ge·nakgipa, ia bilsi ge·nakgipa ian. Iarang dongenga. Aro jawae donga. Chonchona nikatenga. Alamala dal·dalbranga. Ia, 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 ia. Indakeming ia. Che aro chi donga mitam. Iara angni depante nanggipani gue jawaigipa. Ge·engjok biade. Pante mande biade indakpile bagan dakenga. Irangan. Da·alba ge·na pikangtaiaha, bilangtaijok. Aro iara. Da·skari bata ge·jok, aro da·a bilsiba ge·jok. Aro mikkang bilsinaba dongkuenga. Dakeming, da·ode angni ge·nakgipako biapko mesokatskana. Ripengrang, ianon da·o anga ge·gen. Ian biapde ong·a. Nokde aiwa, ian. Noksamon. Ian nokde. Ia. Iara latrine nok. Ian. Ichira chingni chi jakkalgipa. Ichira chikong donga aro chidari donga. Chidari da·ode tipenga. Chikongko jakkalenga. Ino ge·gen, maming ge·a dongja, mi ge·a dongja, kale i·ching ge·a. Nanga nangja, sagol, maiba dakgiparangko ge·a. Gomindarang ge·a. Ia, salwarangba donga, ian salwarangara iachi. Ianikoba da·o gni, da·o gamtai jokode, gittamba gamtaigipakode salwa donaignok iakoba. Salwa iarangchi donga iarang. Branode, o·branode salwade bang·a, bagan gimikanchim. Chi gimikan donga. Alamala chachini nade cholia uaba, salwaba. Indakeming ripengrang, da·alni video-de iarangsan. Na·simang namnikenchimode like aro subscribe ka·na gualpanabe. Saoba gital ong·e da·orsa angni video-ko nichenggenchim ong·ode. Aro indake na·simangni ripengnaba na·simang namnikode share ka·bo. Mo. Angni channel-de da·osa a·bachenggipa ong·ani gimin chonpaenga. Member-ba dongpakuja. Na·simang namnikode indiba namnikgijakode darangkoba draja mo. Iarangsan da·alni vlog video-de, nisogipa sakantikon mitela. Bye bye.